ang tom ni karano games ya karnani nangkha tai ang tabuk job khai ma tongkha ani real jo kahani ang sai khana den rok paithak joti khana buka ang koi jao ang jepro 2001 ang sportsman habo martial art habo ang thungnani bagoi aboni kaisa kahani ang norok ni baskango ang koekdin pore ang kaisa kahani nai thokka ang tiklaya kana norok sai kana dene ki ang tom bobishona chung nai thokai thangna ninga kai chung drugs chuak arak falto comments falto kok sanani aboroni chung makhi ang angbo kaisa martial art ni tuyino ang job mano o job ni tuyino ang botini norok baskango kok thawai tong mono jodi ang focus tongo jagabo okay focus tongo haksalo chung to mungthang chung tam kamno thong kintu ja jagabo kaisa yakhre man thongo o yakhre ni chung kosto ka parnani bagoi chini jora nangu pheba o yakhre ni chung kosto ka par khaimia chung tamung thang chung oroni klai thangu oroni chung baklai thangu fail tamung thani te ko hamedi go chung klai thangu abu saboni karon hoy chini number 1 to chini guardians jok je takuk torka ka ang doctor nai baksaba ang engineer nai baksaba ang LLB pori nai okay baksaba ang so businessman nai kintu tomo baksa so businessman nai kintu yang teacher ni chakri mani thango baksa doctor pori nai chani se wansugo kintu nurse ni chakri mani thango ba nurse pori chakri thango amhai ke nongu tani bago sereman chung chini main je focus chung tabun simino je jinisa chung focus khayo ani aim ani opportunity tomo ang doctor ngani ke ang doctor non khial khain ang ma pori nai ki fail taung di takuk song tamani chung fail nai chung fail ya chung jeta aim khayo chung o aim bono sogai nai chung jeta focus khayo chung o focus on thangoi chung sogai nai ang jiri wan suka tini ang football players nai ke ang football players no ungui nai football no ani imang cricket no ke cricketers no ani imang ang games no tu abono no kuchgo kanai jodi ang wan suka ang doctor sunani hekai ang doctor pori nai hine chong hekai ang tabun simino of focus no ma khane ke ang doctor no pori nai ang jodi engineers khane hekai ang tabun simino ang ekjon sindini ni salo chini John Jamatiano chini Tripura ne prai borok no jotto borok no siniu tamani baga bini mehnat ni upore tabuk phane buskang ni salo in future bono all India bono sinai emon ki bodir kam kai mehnat khaimani to kai overall world bono sinai salsa nung mu khai to manai ana baksa bebak borok sau kubi kok sa kai nung tui khai to manai nung ini angdon baskango kaisa sports ni tuya kone kok lab salajan baga janu mobile screen hai ma phapika sports thungna nango kheladura chung khena nango first of all kheladura kaisini kangchini soril okay chini soril no belano na thok khaina bagai sojuto khayo tamok sports chuno health dikhe toni nani bagai chung ja sikpano saban kaham bai tukudi ja sikpano chung hygiene clean khai toni sakno clean neat and clean khai toni di phia ba chung jodi games chini sago exercise koroi iba games koroi nga kai chini sak no activities khai toni henge chini sak haina durbolata ngoi thangu apuni bagai most probably important chini bagai tamo game so apun bagai joto ani takuk tai bukuk chongno ang koine mo chongno joto game thungdi sports klai di tai ne jini sorino health dikai tene di ang tabuk sports ni kok sakang kai chung ani taraf se ang hambai tai thanks hine anggo sanamu chungo chini takuk John Jamatia chini takuk John Jamatia football player chini chinang ni football player chini takuk no ang bona pai player hambai ya poro ani taraf se tai ani joto viewers ni taraf se abuni loge loge tai khorcha hangkai cricketer chini Moni Shankar Mura Singh takuk cricketer je thungkurung tongnai norok no ang belano hamjago tai hambaya phoron ro kunino tai joto Tiprasa ni takuk tai bukuk songno tamani himale borok nung jesuk pano porosona khaidi ha porosona khaina nango porosona chini first priority chung wan sugoi to nango nung but jesuk porosona khaidi nogo achu to hangai kono samungo chung successful ungya chung tini khainai khana khainai soni khainai kono jorabo successful ungya but tini chung nijeno jodi saktalo jekono samung khaikai jemon chini John Jamatia tai Moni Shankar Mira Singh borno chung nahal dakai chung onek mehnat khana nago hege o samungni bagai ka ham tamuni bagai ang jakkur jaga hajir tongo noni pas ka Mithun Debbarma toi ani channel nor joto takuk tai bukuk chona belai na pai playa hambai
First of all, ang tini games tuya ko ang kok sana na thangka hingkay. Amo ni main reason khatamo ang bo agiwo sportsman tongmani salsa somoyo ang sportsman tongmani jepro ang class 4 poila ang ani kahini ang sai khana dibono ani real jo kahani ang sai khana den paithak jorte khana boga ang koi jao ang jepro 2001 ang sportsman habo martial art habo ang thungnani bagoi aboni kaisa kahani ang norong ni baskango ang koekdin pore ang kaisa kahani nai thokka ang tiklai kana norong sai kana dele ki ang tomgoi sports jakar kha tom karone ang sports hapka ang sports abai bojo tom achieve khlai ka abo ang norno sawai khana dinai ba tabu ngatamo ang khoksa sportsman 2000 no ang martial art admit khayo martial art admit mani pore ang 2009 no ang job mano tabo ani job kari 15 years running chole oi tongo okay Hingga 2009 jorate ani sportsman tomoni angka 5-time national championship ang participate khlaika ekbar obon bisungo ekbar international seminar ang khlaika ang first dance black belt of kickboxing hingga ang belanda game thune na hamjago sung chini takhuk song chini bukhok song sini Tiprasa chini Bharat hawo bo chung tabok si Australia game develop unani thangoi tongo agiu amsuk develop ungya tabok si Australia kai grow ungna nai tongo ki game bo busuk develop buni country o hangkai belai no ekdom games sports je kono athletics ungtu martial art kickboxing boxing karate taekwondo ungtu football volleyball okay beach volleyball ungtu basketball ungtu tennis ungtu hockey ungtu mane everything toto game mo belai no develop tongo chini nijini Bharat ha kotor amsuk development kore ba tabu Australia chung bo development ungoi tongo tai Tiprasa haste bo kam kano belai kam kano development ungoi tongo abo chung nugune tongo chini Tiprasa rok mon prothom bar tabu Indian team bo thunane bogoi chance manoi tongo chini takhuk John jamatia bono chung support ma khainai tai binno chung nasigoi kaham tomona masrung na chini buskangni chung John jomate ne bukhukti bo chung kija kono khanai nai ka belai no khaileng ba sincha korei poribar nokni bini babu song Bangalore tongo ha ang kaisa kok muito ma khandor ni baskango bini ma babu Bangalore tongo bir ma babu Bangalore tongo kore samung khaya kone bono nogor ang pathoko thaki ani busla nogo পড়াশোনা ক্লাইমান তো কুবি কক সাকা খাই জন জমাতিয়া না তমনি সেরামান রিয়েলি nok sereman তমনি মেইন রিজন কাই বিনি মা বাবা ফাতারো তঙ্গো তাই ব নিজাঙ্গো হামিয়া সামুং তাঙ্গিয়া কারই হামিয়া তমুং সুরুংয়া কারই ব পড়াশোনা না ধ্যান খায়ো তাই লগে লগে ফুটবল কাছে প্লেয়ার্স উংনি বগই বিনি ইমাং no ব ফোকাস খায়ো আ কোন তুই আং ওয়ান সুকা কে বেলাইনো হামজাগ মানে তাই বেলাইনো ওয়ানা বা সিং বাট amono chung ma khanai sini bobishona chung nai thokai thana ninga kai chung drugs chuak arak falto comments falto kok sanani aboron chung ma khibna sa chung focus kana first period tini tamo porashona education jimbaka chung mawa chunai second period tini box samung khai kan chung kuchu kana abono nung o aim nung focus ma khaina abong kai tamo for example football fan ungge man kha okay abong kan football ungge man kha ya cricket ung man kha ya volleyball ungge man kha ya basketball ung man kha ya boxing ya kickboxing okay ya taekwondo ya karate মানে overall martial art overall games ne jekono kaisa nini second step nung narogoi maten nai ga abon bagoi joto takhuk song norok bo phaidi buskango phaidi haima samono khibdi kaham samungno focus khaidi tai chini takhuk John haikai tai takhuk moni Sankar haikai boro haikai chungbo kachako kuchugo kawe kone chini Tiprasa ni bumono chung tei bo kuchugo kade ne bago chung chaito ranai abon bago joto takhuk chung ani koimung ani just koimung simi kai norok ungya but norok ni wan sunane nango norok ni jeno hard work hena nango chung sanogo tong hengke chung nogo tong chung kebo kini takuk ni nono pas karang deka nungo ba expand khai di chung ke barang dina ni kore nungo ga chung ka takuk kini boy kolam pai di chung ke bom heke rang ke ya phana ni kore chung mehnat ma khenai chung jothok mehnat khena amsuk no chini faidang nai chini buskang chung amsuk ne thok nai chung jothok mehnat khena ne bokta la chiri takuk song nung games je football tunga nung football ya cricket ya volleyball ka volleyball je games nung thungu o games nung focus krai di o games no tuya ka nung nini life no enjoy khana boy nung sai tok di ang thaji ko rono saka chata ang bo agio martial art players to mun ang tini jaga samung tango ang bo kaisa martial art ni tuyo no ang job mano o job ni tuyo ang bo tini
non bas kang kok thawai tong mon jodi ang or jorawo games thungya karai jodi ang khokta sportsman ungya goi jodi ang khokta martial arts ungya hinga ka ang tomu khamu o jorawo hamya wangsek mung thangkamu fiaba ani sane onek hamya wangchung phaika onek hamya wangchung phaika ana onek lama bada dikha nung mu khai tom manai ana baksa bebak borok sau kubi kok sa kai nung tu khai tom manai nung martial arts rung bele nung kerade sung bele phada am baksa fight khani chungkuni phade fight amai kano lama kaso logo sonai batongo but ani bakata onsuk salsa ang nini of fight nung samone abun double fight ang nok khai ang nung kroksa am admi nini jakni sago yakung kong ni tongo mokol kai ni tongo ani sane mokol kai bri tongo yak kai bri tongo yakung kai bri tongo thai ki abo hingga khoksa ang martial art ang tini martial art thungina anu baksa waraye bulaye ani sak no ani belt ani grading no ang ijot rohoi lab kori ang abuni porinyam ang sarsa no khonai tini ang ujagawo je borok amo baksa challenge khanai je borok ano mana khanai o dino o salo tabu o borok bojagawo tabu nogok layai tonga khano side kick but jithaboni je mehnat khanai binone jit ungu Tiba kita problems ungmani karone ang nono sawai khana dina thajingo mangsaka ang next video ang sanamnai apor ang nono sai khana dina ki ang tomni karone games ya karnani nangkha tai ang tabuk job khai ma tongkha well job bo kahampon ang o gamesituina ang tini job mano phat ani sports ani imang no ang tabuk oroni pension thanga kana ang nogo ba ang o khelan tuina ang samung tangnai o khelano ang tisa imbol khana abon bage takuk tai buk chong jotor mehnat khayak mehnat khlai di nogo tongoi chung erega atugoi tongoi kono hambia thingkeno chung khai tongoi kono manani kore chung jotono kaham samung tangnani bage masai tongnai chini dofa hamkrani bage chini dofani chung kuchugo tangnani bage jemon chini John Jamatia tai Moni Shankar Mira Singh chung hakai chung tebo kuchugo tangnani bage phaidi chung jotono pal baksa kai chung kaham games thuna bage chai tongnai kaham kai football volleyball chung je mamani je games chung thungo awbani chung kuchugo tangnani man sungnai but sudo game thungka hengai simi ungya takuk tai bukhok chong games no chung sudo football thungo hengai simi singya chung abono मेहनत मा खाने मेहनत खाने ने बगै कोनो तलाश दी कोनो जगह ताकिर दी मेहनत खाने बगै जागा नंगिया मेहनत खाने ने बगै प्लेस जागा नाइ थक रि काम अब नंगे मेहनत बस निनी बखाने ऊपर से निनी हिम्मत नि ऊपर से हिम्मत न ताहारे दी नुं हिम्मत न हारिया करे निनी प्रैक्टिस नु कुचुको तलांग दी नुं सालसा कुचुको आहाना कावै थानाय चिनी क्रिस्टियानो रोनाल्डो तमसा ननि वानसु मुं तमो Boy Jeffro thumani basa practice boge thango jottoni sakang ground os bosagoyo tai jottoni last job ground no ya karai phayu ha ta oisa khana di jottoni sakang ground ro thango tai jottoni last wo ground ya karai phayu boy planning khayo khana pongo dakti basa nango tini umsokane practice pai kha khana pongo chung 6টা hangano ground chung sogene nango khana pongo 4টা hangano chung basana nango ground thana bogai chung tani bogai 4টা সময় chung basa hangaichi 5টা jorate chung tering nani 6টা সময় chung ground chung sogoi nani tamne bogai practice ni bogai Ronaldo ni wan chung tomo ang 6টা সময় ground to sogoi na ya ang 4টা সময় basana ya ang 4টা সময় se ground to sogoi nani ang 4টা সময় ground to sogoi nani tai bui family pore ang sachung ani niji ব্যক্তিগত practice khanai ini nok jotor nugo tongna chini Cristiano Ronaldo bo jaga sogo tongka football ni young hinjago bono football ni kira hinjago bono football world ni tabuksa jore jottoni sarai bumung ganang football players salsa botongmani middle class family no belong khai tongmani sal agini kacham Indian cricketer Kapil Dev botomosa boi sao bona chung khana pongo 4টা সময় thanani bogai cherima khane practice khane ni bogai bor sao ki ang 4টা সময় practice khana bogai thangnaya 4টা সময় ang bor sogane ground ang sogane 4টা সময় ang practice unai phung 4টা সময় ang practice choli tongnani thai sichung exercise khai tonai well mehnat khane boroni ke boni nuksan ungya ke bo fail ungya but chung mehnat ma khane football players cricket players ba jakkono others games no tuya konoi chung mehnat ma khane ani torof se je takhuk khoronuno ang belano pe player hambai yafaro norok chini imang chini chinang nok tabu kucho ka dinane bogai chung jotoni torof se kai tor bogmani theni chung pratna khaijao norok tabu kam kai thungdi tai chini dofani Tiprasa dofani norok tabu kucho karina bogai chung amsono koyo tai non nasika konoi chini lokuni takhuk tai bukhuk songno chung kaham surunani bagai
mano abon bagai joto ta khuksong joto bukhuksong kaham samung khainani bagai ta sports chini bagai onek kaham sung sports to tongtui phano sung chini imang na chung naithok khai tlang mono chini bobishyo na chung naithok khai tlang mono superstars ungoi mano tin chini ta khuk jon jamatia bo tini be 1 বছর থাকাং বনো কেবো সিনিয়া chini ni salo chini jon jamatia no chini tripura ne prai borok no jotto borok no siniu tamani baga bini mehnat ni upore tabuk phanai buskang ni salo in future bono all India bono sinai emon ki bodir kam kai mehnat khaimani tonga kai mehnat upore mehnat jodi khai tonga kosto khai tonga bini focus angmo thungnai angmo bani kujugut langnai Ronaldo ni srai bono ang number 1 plangnai Messi ni srai bono ang number 1 plangnai hinu jodi bo one so tebo practice khai kan kai hoita bono overall world bono sinai salsa suduk games no tu ekone sports no tu ekone aboni bagai joto ta khuk song joto ani bayap song joto mare kijing song no ang ani torop se ang koi jao akheno hamya samungo wan chogoi to mosrai kaham samungo yapri seldi sports no thungdi games no pordi abo kacha bidarthi abo chung surung ka hangkai chung onek kujo ka mano surung mani emon ekta jinis bidarthi emon ekta jinis je kebo khogoi na oi maya kebo khogoi na oi maya ta khuktai bukhuk song aboni bagai surung di surungan bagai talachi di chai porashona angthok chai games ungthok chai jekono jinis jekono samung ungthok je kaham samung khlai thani norono kebo bada riglak tai abon bagai ta khuktai bukhuk song ani joto friends song chung mehnat ma khlainai mehnat khainani bagai chung kono paithak mani sal koriya paithak mani jora koroi chung jese jo karang tongsa chung chini future ni bagai chung mehnat ma khainai no abon khlaimaya hene kono samung koroi bo samung tong chung khlaimaya chini borok chuno mokal kornoi yak kainoi yakung kong ni chuno rikha bogban chuno hokai o dunia bo chung tam khlaimaya tong chung jotono khlaimano but chung saimia chini main focus tomono hin bobor chini main focus chung bo samung khaya kono chung kuchugo kano abono chung saiman ya abon bagai chung kaham je jinis ano chung jinis sakang bane jimno saiman ka hingkai ki ang tini football thungun ang kuchugo kanai ya ang volleyball thungun ang kuchugo kanai hingkai kai dunia bo to choli gerak abon bagai chung kebo saimia chung saimia bono chung sakang chung kicha chorang kan chung saima ang tini football kaham thungoi tungo ba ang tini cricket ang kaham practice choli tungo ba ang tini martial art ang kaham thungoi tungo chung o jagan saiman thango hingkai aboni bisingo no chung o focus no kyal khaya kane chung chini buskango chung ago goi thangai mano chung kosto ma khainai tai chung khlaiman ya kono jinis kore kono samung kore chung joto samung no chung khlaimano bas chini kita mehnat khaina nango chung mehnat khaimia tamoni tan hingkai chung kita mehnat khaina thanga keno chini opportunity chung halnai chung joto no mansugo ang salsa doctor nai chini sarai chikon pro angbu agi aheno mansugo ki bujoto no chung mansugo taboni generation saw mansugo tongba torka ka ang doctor nai baksaba ang engineer nai baksaba ang LLB pori nai okay baksaba ang so businessman nai kintu tomo baksa so businessman nai kintu yang teacher chakri mani thango baksa doctor pori nai chari se mansugo kintu nurse ni chakri mani thango ba nurse pori chakri thango amhai ke nongu tani bago sereman chung chini main je focus chung bobono focus khai abono chung khial khaya bujiga chung abono chung khial khaya chung tabon simino je jinis chung focus khayo ani aim ani opportunity tamo ang doctor ngani ke ang doctor no khial khain ang ma pori nyai ki kachora chung break thangna abono ke tamo mehnat kono matlab koroi chung dunia bo joto kuchu khlai mano but chesta khaya hangkai mung sab chung khlai mania nogo achogo chuno kebor ang khoksa budi phaya kebor didi phaka ta khoksong bukhokson kebor di phaya nogo achogo chuno kebor ang khokasadi hini nadi ta khok hini nadi bukhone chuno kebor di phaya chung nijono mehnat ma khainai chung nijono kosto ma khainai chung khlaimia hene kono samung kore o hasa ka bo chung joto samung no khlaimano chini buskango nasigo chung joto samung no khlaimano bas chini ke failure tongo chini bomb tongo amsuk je kaisa one suk mani phai hotat khai ke chung ang o samungo khaimia sakang fail ongoi thangna hinai kaisa one sumo phai sibo but o one sumo chung makhi binai o one sumo chung ma nol nai chung jorotok chini one sumung no chung nolia hingke jorotok chini hamya one sumung tai je hamya commands chung dir one khibi ang ka chung abono khibi manya hingke chung kuni dino successful ungoi manglak successful ungan hingka kai successful ungya sakang bebak no nini bas kango phainai ni bas bada phainai umuta khlai di bobo sanai umuta khlai di noi te masab sanai umuta khlai di noi yangni bo sanai umuta khlai di noi bobo sanai umhai ta khlai di noi nono kaham hamya comments rine borka bumana tongnai
hamya commons khana bagoi nono kabamana tonai but buini hamya commons no gyane khana dia to par khaiti yani khana dia ni par khaiti buini hamya commons no khana kai but buini je kaham commons khayo je borok nono kaham guide khayo chini takuk chong kaham guide khayo chini bukuk chong kaham guide khayo chini okra song kaham guide khayo obon nung yang tu khana di bokhro ko dawai pai di nung je kaham samung no khana bu chai to kaham ke o samung no nung khai pai di but chini borok ke baksa borok ke tamo carani simi aim khayo ang football player ngai ang cricketer ngai ang doctor ngai ya engineer ngai ang kaisa businessman ngai but jepuro chung 9 10 11 12 ko thanga ka bisir ba ka tamo 9 10 11 12 osung jora toi mane o je age over to phurkai sung chini ta khok song tamung thang focus to go jaga bo okay focus to go haksalo sung tamung thang chung tam kam thong kintu ja jaga bo kaisa yakhre man thongo o yakhre ne chung kosto ka par ne bagoi chini jora nangu pheba o yakhre ne chung kosto ka par khaimia chung tamung thang chung orone no klai thango orone chung baklai thango fail tamung thane te ko hamedi go chung klai thango abu saboni karon hoy chini number 1 to chini guardians tok je takuk tai bukuk song boroni je ani okra chakra song norok jeta chale no ka hamga guides khayani bagoi tini o samung haengu chare no je ka hamga guides khama to kai poila ni simino ba boni je aim na hisu apno je focus khani talang khainke sung brok kalbat baye eba nala baye kane klainani nangla brok apon bhaloi thakamu thanas nangnai bo somoyo jepuru chini 12 ni simi 18 বছর jora toi 12 to 18 bisas khai abon bisingo 15 years jora toi 15 years no chung focus ma khainai borono chung karak khamalong nai yapri yak no lomboi matlang nai yak no lomboi ma to boinai sing kaham kane chung success ungnai fail taung di ta khuk song tamani chung failung nai chung failung ya chung jeta aim khayo chung o aim bono sogenai chung jeta focus khayo chung o focus na thangoi chung sogenai ang diri wan suka tini ang football players nai ka ang football players no uinai football no ani imang cricket no ke cricketers no ani imang ang games tu abono no kuchbo kanai যদি ang wan suga ang doctors nani hakai ang doctors pori nani hine chong hakai ang tabun simino o focus na ma khane ki ang doctor no pori nai ang যদি engineers khana ni ka ang tabun simino ang ekjon senior engineers nai ba ang kaisa kabiliyat engineer nai tabun simino focus ma khane ang business pori nai business line mo chungo iba business line ang kaham kan buju ang khurta salsa businessman nai buni pas dunia ni pas ka ang nethok kan ang berana nethok kan ang tongai phunai ani imang nang khlai phunai wan suka hangkai norok tabun simino focus khai di tai paithak jora toi kono yakrai tongra norok khilai ni bagoi kono yakrai background ni lamawo yakrai baiti kono wono jam khaidi bhaloi thangdi nung ni focus nung sogenai ni sako bada to onek phainai aun bagoi mehnat kosto khainas nangnai kosto khaiko tin phile mung sabo kori to ani takuk tai bukuk chong je kosto khanai binino jit ungu je kosto khanai binino jit ungu bono apply ungu je kosto khaya botola bono klainai bahai kai kalbat marakha kalbat bike kar thika bo kalbat ni logelo bike lainai bo kalbat to parang thanga miya tani boga bo mehnat khaimiya one sik mung bini alada bo one suk mani no successful khaimiya ka abone boga joto ani takuk tai bukuk chong tini main topic kai angno no sai khana deka thaji gotomo sports ni tu ya kon nai tumar bagai joto takuk tai bukusone belana hambai tai paithak joratoi chini takuk footballer John Jamatia tai takuk cricketers chini Monishankar Muyra Singh noro kunino ani torop se belana hambai tai congratulations chung bas kangna na chika konai chini samono je khaitare noro ni tamono khangkai chini kusu song noro ni sare chikon takuk song chikon bukuk song chikon tapune new generation chare rokbo noro ni tamono kaham kan suruna ni bagai khakai jawo nor jotor kaham tamono surungdi kaisa sportsman ungdi kaisa businessman ungdi yakhaba kaisa kaham employees ungdi joto takok chono hambai ani video nai tomon bagoi so phadike tabu ang boxing ni ko konai suru khare next ani video